Кусӕнгӕрзты хсӕн вазыгджындӕр бынат кӕрдтӕ кӕй ахсынц, уый сусӕггаг нӕу. Фыццаг кӕрдтӕ ссардтой палеолиты дуджы вдисӕндарты хсӕн. Уыдысты арӕзт дурӕй, сӕйраджыдӕр та ӕхсонӕй. Нӕ иннӕ уазӕг цымыдисаг адӕймаг Реуазты Батрадз йӕ цард сбаста кӕрдтӕ аразынимӕ. Дӕ райсом хорз, Батрадз. Алы боны гас нӕм цы. Гас цуд. Радзур-ма нын дӕ хорзӕхӕй, кӕрдтӕ аразынимӕ дӕ цард куыд сбастай ӕмӕ куыд ӕрцыдтӕ уыцы хъуыдымӕ? Гыццылӕй нырмӕ уарзтон уыцы хабар. Фыдмӕ мастерской уыдис, цыдӕртӕ дзы лӕппутимӕ ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ дзы цыдӕртӕ ацархайдтам, кӕм зӕгӕлӕй кард кодтам, кӕм цы, афтӕ нӕхи ирхӕфсынмӕ. Рӕстӕг рацыдис, ӕвирхъау хабар адӕймагыл ӕрцыдис. Афтӕ интернеты бадгӕ кӕсынмӕ чидӕр цыдӕр лӕппу цыдӕр архайы, алы маз дӕр афӕлварон. Мӕ уымӕй азди сындӕггай-сындӕггай. Фыццаг хӕстӕджытӕн скодтон, фӕстӕ хӕстӕджы зонгӕтӕ ма ахӕцди афтӕ. Уӕдӕ сӕрмагондӕй кӕрдтӕ дӕр уый тыххӕй равзӕрстай, нӕ хи хъахъхъӕныны, хи бахъахъхъӕныны? Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Алы нӕлгоймаг дӕр кардмӕ, хӕцӕнгарзмӕ, цуан дӕр-иу арӕхстӕн ӕмӕ сын сӕ хабар зонынмӕ зын афӕлварон. Иуыл баурӕдтон уыртӕ. Ау, сылгоймаг дӕр ма куы уарзы, мӕнӕ сӕм абонсарӕй кӕсӕм. Хӕстӕгдӕр Ӕмӕ, зӕгъ-ма, ныридӕгӕн цал карды сарӕзтай? Никсӕ банымадтон, минеуӕлӕмӕ. Ӕмӕ сӕ искӕдӕм фӕдӕттыс ӕви сӕм бырд кӕныс дӕхимӕ? Ирон адӕм афтӕ цӕуынц кӕрӕдзимӕ, ай кӕй кард у, йе сарӕзта ӕмӕ ссӕуынц, схӕццӕ вӕййынц. Афтӕ. Мӕ саразыс, нӕ кӕй бахъӕуы уыдонӕн? Ныр цал азы кӕныс кӕрдтӕ? Ой, дӕр дын нӕ зӕгъдзынӕн, цӕуы иу авд азы уже. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, куы райдтай дӕ куыст, уӕд афтӕ ну, арӕхстджын нӕ уыдысты, афтӕ аив. Алы хабарӕн дӕр афтӕ йӕ хабар. Фыццаг цыдӕр куыддӕр агургӕ, зонгӕ, кӕсгӕ, кӕмдӕр цыдӕр афарстай, кӕмдӕр цыдӕр базыдтай ӕмӕ Ма дын уыдис ахӕм адӕймаг, ахуыр дӕ чи кӕны, уый дӕхӕдӕг Хи рӕдыдтытыл. Хи рӕдыдтытыл. Нӕ зонын, Диана, дӕу куыд, фӕлӕ мӕн тынг фӕнды хӕстӕгдӕр ацы кӕрдтӕм бакӕсын. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын сӕ дӕхӕдӕг равдис. Мах дӕр сӕм ӕркӕсдзыстӕм. Так, Оля, ӕркӕс-ма, дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы цӕуы? Мӕнӕн та мӕнӕ мӕ зӕрдӕ хсайы. Цӕмӕй фӕаразыс дӕ кӕрдтӕ? Куырдӕй арӕзт ӕфсӕйнаг уый. Ӕрмӕст ӕви иууылдӕр? Иууылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фадат хъӕуы нӕ кӕрдтӕ саразынӕн. Зонындзинад. Фадат дзы бирӕ нӕ хъӕуы. Уыйас дын дзы ӕлхӕнджытӕ разыны? Кӕй хъӕуы дзӕбӕх кард, арӕх сырвитгӕ дӕр акӕн. Мӕ афтӕ куы афӕрсӕм, уӕд цасӕй райдайы иу кард? Дыууӕ минӕй, фӕлӕ уый же бахатыр кӕнут, афтӕ аслам дзидзай бас нӕй. Ма аслам кардын дӕр йӕ хабар аслам у. Амӕн та кӕд уӕм ис сыф А4 уӕд рахӕссут. Мон бавдисон, куыд кӕнынц, уый. Ахӕм цыргъ. Так, тӕккӕ дын сыфтӕр авӕрдзыстӕм, кӕд ахӕм бӕззы, уӕд. Бӕззы, цин у. Ай та дын ӕхцондзинад мӕнӕ. Ой, дын гъе. Цы кард мын царды тынг бахъӕуид. Заргӕвдис. Афтӕ йӕхи уӕзӕй. Афтӕ дӕм кӕсын, Батраз, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ алы кард дӕр у алыхуызон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, алы карды дӕр дӕ удӕй цасдӕр раттыс ӕмӕ йӕ уым нывӕрыс. Уымӕ дзы алы кардӕн дӕр нӕ мӕм шаблони нӕ ницы. Хсӕйнаг райстай, хъӕдырмӕг райстай ӕмӕ куыд амонӕ хиуӕй аразыс. Эксклюзив куыд Эксклюзив. Зӕгъ-ма, Батрадз, ӕмӕ дын ахуыргӕнинӕгтӕ нӕма фӕзынди? Уыдон чи фӕцахуыр кӕндзӕнис, уымӕн ӕд хъӕуы рӕстӕг. Нӕй дын рӕстӕг, нӕ? Нӕ. Ма вӕййы курджытӕ кӕй фӕфӕнды, нӕ? Тынг бирӕ. Фидынмӕ дӕр ма хъавынц, фӕлӕ ӕз ӕхцайы гирӕтӕй нӕ мӕлын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куыст. Фыццаджыдӕр аргъгӕнӕг дӕ куысты чи вӕййы? Ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг, нӕ? Нӕ. Нӕ, ӕнӕ? Манер ды къухмӕ куы райсай кард, мызг бацархай, мӕ дӕ цӕстӕг судзой, мӕ мӕнӕ дӕ подругӕн куы радзурай, мӕнӕ цы дзӕбӕх у, уый дын аргъгӕнӕг. Иннӕтыл дӕр. Уӕдӕ дӕм махӕй ӕвзӕрдӕр аргъгӕнджытӕ макуы рхауӕд, мах та дын уӕллӕй тынг саргъ кодтам дӕ кӕрдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн дӕ ацы передачӕйы фӕстӕ бирӕтӕ ӕрцагурдзыстӕм ӕмӕ ма нын радзур, кӕм дӕ ис ссарӕн. Мӕ республикӕйы рдӕг же зоны, Мызуры цӕрын. Мызур та мӕ Темболе зонынц. Стыр бузныг дын, Батрадз, ацы цымыдисаг ныхасы тыххӕй ӕмӕ дын бантысӕд бирӕ. Бузныг. Бирӕ нӕ нӕ хъӕуы. Адӕмӕн бирӕ махӕн нӕхи фаг. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Тынг раст, бузныг. Бузныг.